Amadoda nabasetyhini begxininisa ukubaluleka kwamalungelo abantu, bekwalwa ubundlobongela obujolise ngakwisini. Kananjalo bamemelela urhulumente ukuba amisele imiqathango engqingqwa yokukhusela amanina. Ngithuba uye uthi ngenye ixesha naxa uyoripota mhlawumbi kwindawo yesesipolisa ufumaniseke bingathi le nto yakhe ibuyeke ayihambeli indawo, yinto engathi kuthiwa ayithetha nani, kube wena ubuqonda ukuthi mna ndiyahlukumezeka ngaphakathi. Urhulumente uthi uphucula iinkqubo zokuphuhlisa amalungelo abantu. We are responding to those challenges through the video links where they are not through the sexual offences courts, where victims of sexual offences or gender-based sometimes do not have to come to contact with the perpetrator as and when they testify. Well, South Africa has really achieved a lot since 1994. The culture of human rights, the stature of South Africa globally has been enhanced. In fact, many countries relate with South Africa across the globe and look up to South Africa on matters of human rights. Usuku lwamalungelo abantu luza kubhiyozelwa ngomhla wama-21 eDuncan Village ngaseMondi. Ndingulubabalo Tata kwindaba ze SABC eDimbaza.